Si masbuk, ha, meuteumé rakaat, meuteumé rukuk ngon imum. Ka habéh. Apabila si masbuk tadi sempat rukuk bersama imam, walaupun sebentar, baru sami Allahu liman hamidah si imam, artinya si masbuk tadi mendapatkan satu rakaat bersama imam. Watée rukuk imum bunoe, nyan rukuk bunoe, nyan imum. Nyan rukuk. Allahu Akbar, ha, baru sami Allahu liman hamidah. Berarti jih meuteumé saboh rakaat. Kalau ka meuteumé meuteumé rukuk ni. Tapi meunyoe jih hana meuteumé hanjeuet. Meuteumé bunoe. Watée Allah, Allah, imum pih sami Allahu liman hamidah meuteumé. Iji Allah ya rukuk. Ha? Di imum sami Allahu liman hamidah meuteumé. Nyan berarti hana meuteumé satu rakaat bersama imam. Dan nyoe yang sering terjadi. Imum sami Allahu liman hamidah, iji kan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana meuteumé rakaat, saboh rakaat nyang bersama imam. Pakon? Karena hana rukuk meuteumé ngon imum. Terlambat. Ah, terlambat dia. Nyang keujeuet meunyoe imum ka sami Allahu liman hamidah, nyan berarti tanyoe hana meuteumé lé satu rakaat, satu rakaat. Beumeuteumé rukuk nyan, beugalam ikheun sami Allahu liman hamidah oleh imam. Baru baca rukuk nyan Allahu Akbar. Berarti meuteumé saboh rakaat. Walaupun ban Allahu Akbar tanyoe, sami Allah. Sami Allahu liman hamidah, walaupun demikian. Pasti nyan berarti tanyoe meuteumé mendapatkan satu rakaat bersama imam. Nah, tapi meunyoe hana bacut, hana berarti. Tanyoe kan pike meuteumé rukuk. Keudroe droe meuteumé rukuk. Keudroe droe hana pike keu imum. Di likot, imum ka sami Allahu liman hamidah. Gobnyan teutap di likot. Allahu Akbar, rukuk. Allah, sami Allahu liman hamidah, teutap imum. Ya kan? Nyan hati hantah nyan. Hanjeuet keu saboh rakaat, hantah cok keu rakaat. Seumayang teutap sah, tapi nyan hansah keu saboh rakaat, hanjeuet keu saboh rakaat. Hana terhitung dia itu sebagai satu rakaat. Nah, keujeuet nyan sering terjadi tanyoe. Dalam seumayang berimam, uroe-uroe tanyoe. Tanyoe masbuk. Perasaan meuteumé bunoe. Ai hana meucé tanyoe. Ai lôn teungku-teungku dayah ngon galon. Ya Allah, rupana nompom deungon lôn pulée kan. Ah. Nyan hana geubeudôh lé, geusaleuem teuga imum nyoe. Padahai watée geurukuk bunoe, sami Allahu liman hamidah, awai geuimum sami Allahu liman hamidah. Watée rukuk, masbuk bunoe. Watée geusaleuem teuga, berarti geupike, ya, meuteumé. Padahai ha, padahai hana. Payah tamah saboh, payah tamah saboh rakaat. Walaupun na rukuk lé na. Nyang geupike na rukuk lam rakaat nyan ka jeuet. Kan bak tanyoe rukuk, tanyoe rukuk nyoe meuteumé meuteumé imum, nyan dihitung satu rakaat, nyan dihitung satu rakaat. Kan meuteumé rukuk lé. Sami Allah nyan baru rukuk. Oh, sami Allah nyan baru rukuk nyan. Nyan batasan jih, nyan tanyoe lé tuha peuet lé. Nyan batasan jih. Maka batasannya kita mendapatkan satu rakaat, berarti meuteumé rukuk bersama, meuteumé rukuk bersama imam. Bék kai beudôh imum baru tarukuk lé. Nyan berarti nyan pikiran tanyoe rukuk tanyoe berarti ka rukuk bersama, ka rukuk bersama imam. Maka rukuk keudroe tanyoe nyan hana kira keu rukuk tanyoe nyan. Artinya tidak mendapatkan satu rakaat. Nah, nyoe nyang hati-hati lagée tanyoe. Sebab kita rukuk mata tanyoe ka meuteumé saboh rakaat. Merasa kita sudah mendapatkan satu rakaat karena sempat rukuk. Padahai kon nyan, imum ka sami Allahu liman hamidah bunoe. Maka hana kira rukuk tanyoe nyan. Hana kira rukuk yang diperdapatkan bersama imam. Hana kira. Walaupun na rukuk lam rakaat. Nah, pemahaman tanyoe kan lagée nyan. Beutôi na rukuk watée meuteumé rakaat. Hom pun na tiga imum, pun hana tiga imum, hana peureulée kalon keunan. Penting tanyoe keudroe na rukuk tanyoe. Walaupun imum ka tan lé rukuk, ka geubeudôh sami Allahu liman hamidah. Nyan hana meuteumé nyan lagée nyan. Nah, nyoe keuh lam masyarakat pemahaman-pemahaman lagée nyoe, nyoe payah tapeugah lagée tanyoe bak ngon-ngon geutanyoe. Berarti nyan han meuteumé satu rakaat bersama imam. Bék takheun tanyoe masyarakat awam, nyang teungku-teungku nyang ka geubeuet bak dayah, lôn kalon lagée nyan cit ngon-ngon ulôn nyang tabok klah ngon ulôn tuan. Ah, ya. Nyang tabok klah sama kata. Nang nyang beutôi lôn lom. Ikamoe klah limong, nyan klah tujoh. Oh, gaya cit sama ya lôn kalon. Ah, beutôi droe ka teumé rakaat, teumé rukuk. Ka jeuet kira rakaat ju. Padahai ka lagèe nyan. Rukuk tanyoe tiga rukuk imum. Nyan baru mendapatkan satu rakaat bersama imam, khusus bagi si masbuk. Kecuali beutiga ngon imum, nyan hana peue. Hana masbuk nyoe, hana peue teulambat. Imum sami Allahu liman hamidah, tanyoe mantong baca Fatihah, hana peue. Nyan laén teuk nyan kon hitungan masbuk. Artinya, tanyoe tiga, Allahu Akbar. Tak biasa dah imum. Jadi kan Allahu Akbar, kan tiga imum. Nyan kon masbuk dia. Nyan hana peue sami Allahu liman hamidah kali rukuk imum. Dan nyan macam baca Fatihah, hana peue. Penting biar berbeda tiga rukun. Hana peue dah. Ha? Nyan ka saboh beda. Iktidal. Ha? Ha, nyang kadua bunoe, geusujud keudeh nyan baru baca nyoe. Ha, maka jih, meunyoe tanyoe meutiga ngon imum, nyan berarti hana berlaku peraturan masbuk. Nyan khusus bagi si masbuk, jih beuna rukuk meutiga imum baru kira satu rakaat, baru kira satu rakaat. Ha, nyan lagèe nyan. Maka terjadilah masyarakat geutanyoe geubalap awaknyan.